Keram tang theripo ni phai crate truck arni ani kang sampor phai pira chiti mapor malom khatkhati police atumpen khatkhati SBI a thengnu kiri ka khuru ka sai kedeng pona hut ba salong pen helibong ni nepdun longlo Pir the monit ke champi kana jo ame thang a he mare ka chelang ja phan me hinu asai ke klema bang ko tuma phai nang bat pik tang lo Lason thak thak si kiram tang theripo ni phai crate truck arni khatkhati police atumpen khatkhati along kedo State Bank of India thengnu kiri ka khuru asai kedeng pona hut ihum Dimapur pen kebang bomba bus registration number NL07 B0385 along pen hilibong ni magazine hini la pen walkie talkie hum ni thoila ki ek along pen longpon birta kelong atengke labangso thoila ahem phu labangso basalong jethap dungde laso pena jo a hopet alam kachini pamiji aphan Dimapur Mon district Nagaland alongan bangso basaphan raikong sai khetu chipari deng pon bokajan pen ananterang Carbon Long Line